Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya Farel on Trip. Di video kali ini saya akan membagikan atau mereview sebuah aplikasi game Android yang sangat bagus menurut saya di tahun 2024 ini. Tentunya aplikasi ini sudah ada di Play Store ya teman-teman. Teman-teman bisa cari dengan kata kunci Telelot Basuri, Bianiko Telelot Basuri V24. Dan ini tampilannya saya sudah mendownload, tinggal dimainkan. Untuk tampilan awalnya akan seperti ini. Ini adalah tampal muka dari game Telelot Basuri tersebut. Buat teman-teman yang belum subscribe channel ini, jangan lupa subscribe, like, dan komen agar saya bisa lebih semangat lagi untuk membuat konten tentang Basuri dan perbusan pariwisata di Indonesia. Oke, sekarang saya sudah masuk di aplikasinya atau gamenya. Di halaman awalnya seperti ini. Sepertinya game ini bisa dirombak-rombak ya, seperti strobo dan juga lampu-lampunya atau stikernya. Namun saat ini saya tidak akan membahas tentang itu. Saya akan mereview semua nada Telelot Basuri yang terbaru versi 2024. Seperti apakah nada-nadanya? Kita simak videonya, jangan di skip ya teman-teman. Dan untuk nada satu, inilah suaranya. Next, lanjut nada dua. Next, lanjut nada 3. Next, lanjut lagi nada keempat. Lanjut lagi nada kelima. Lanjut lagi nada keenam. Lanjut lagi nada ketujuh. Lanjut lagi nada ke-8. Lanjut lagi nada ke-9. Lanjut lagi nada ke-10. Lanjut lagi nada ke-11. Lanjut lagi nada ke-12. Lanjut lagi ke nada 14. Berikutnya nada 15. Berikutnya nada 16. Lanjut lagi nada ke-17. Nada ke-18. Nada ke-19. Nada ke-20. Nada ke-21.
Nada ke-22. Nada ke-24. Nada ke-25. Nada ke-26. Nada ke-27. Nada ke-29. Nada ke-30 terakhir ya teman-teman.